Kaham dolok jotono lamsugo ketal video. Dinini video engka ang tabuk no fungni thuma basao. Haike ang jemiawo busi pai tumani busi no ang tabuk ani wak busarong no jadi witoniwo. Tanba hingke borok oje fit abo saka hingke borok ni body wo health kahamungo tai borok fungo tai saisto unguta aboni bagi ang miawo pai tumani bilai keno hingke ang sana thamani hingke je ani wak busarok tabok 1 month eba ngi tongo 2 month to kaya kho haifono borok ang tabuk o fit jadi witoniwo kolok kotor ongnani bagai eba fungnani bagai health kaham ongnani bagai borok no suci to rekha iron ni suci rekha haike norok je paina muchungnai rok dam kom baino pai mano buni oro hinke 7,000 8,000 amsuk ni komse manja ani oro hinke asta kom khi manai bisi ang nong no price to sagalak haipono borong ni sai kom manai no manai ani oro je painai rok ani wak besa ang amsuk buina ang dam bo khlaya tanba hingke je painai rok ni bo bong ni bo kaisa mokol ba nasigai o wak ni side besuk rok hini borok bo kaisa price bai rang bai milna nangnai bla wak rok hingke am bagai